Bebakno kha kaham tei hambai yapharo. Chwng tini oro press meet khaimani karon kakai tini ADC prosason eto borok ADC prosason-no vote o mandate rwkha. Birat babe borok vote rwi Tipra Mothano jiti rwkha. 28 ta ni bisingo 24 ta, BJP charta jiti kha. Kintu sopot namani member rok, ADC member rok sopot namani 3 mas o kwrwng tongkha. Executive committee form khaimani 3 mas wngwi tongkha. Tabuk porjonto tamni bagwi full executive committee form khaikha. Othocho ekjon dynamic GNG borokno chief executive member khaikha, kaham no wngkha. Kintu tamo khainai bo executive committee se form khaijak hwnkhe, pura executive committee ephano to quorum wngnani mote executive committee form wngnani nango. Hwnkhe se nitigoto obosthan bo grohon khaimannai, policy making khaimannai. Kintu obo khaijakya ni bagwi samung humung prochondo bagwi derai tongkha. Ekta udahoron rwmano, nainai kwrwini bagwi bahai choli tongkha. Ei je Belbari o Khumulwng headquarter Belbari ward ni farm tongo. O maso simi se 72 ta ward thwikha. Sabo nainai? Aro je chathai rijak kha ward ni chathai, abo ottonto nimno maner. Phole wak chaya, wak thwio, khobor nanai borok kwrwi. Ekoi babe oro simi ya, Kanchanpur wak ni farm tongo, Bichonda Mono tongo, Pecharthalo tongo. Tripura rajyo o sobche wak farm kotor, ektar por ektar je sompotti tile tile gori tisajak kha, abo tini dong sunani banta wng tongkha. Executive member kwrwi, age tongnai bo khobor nanai, thik moto khobor naiya, abo haikhe 5 bosor katikha, abo ekjon dynamic EM, CM wngkha, kha khaimani onek samung tangwi manano, bobo tabuk i executive, full executive khaiyani bagwi sabo nainai, aboni bagwi i obostha choli tongo. Aboni pore chwng saka, bes kisu din age chini rajyoni bibhinno potro potrika o 27 koti taka bina tender re kajkormo wngkha beaini bagwi hinwi je potro potrika kamani, ADC ni torof theke aboni birudde ba pokkhe kunu dhoroner boktobbo chwng khnaya. Kajei taile kunu na kunu ghotona tongo, chini dabi wngkha abono todonto khai nangmani yapri romnani bebostha khaithung. Obo hai khe to jonogonni rangno beaini babe bebohar khai manya. Kajei notun je executive committee mane tamnai CM ni tini chini dabi obo tongnai tei. Oro tabuk rajyo tabuk kaisa homeopathy college wngnai. Jototur khwnamani abo tabuk Udaipur o naki wngnai. Othocho ADC o already ADC aro regional ekta homeo hospital tongo. Bono kitingwi aro kaisa homeo medical college khuluknaini bagwi ADC prosason theke already 3 hectare, that is 18.5, 19 kani moto jaga already jaga rijak se tongo. ADC headquarter ni jaga. Abo emon ya je onno state government ni khas jaga rwi rwkha twiya. ADC headquarter ni jaga borokno use khainani bagwi, bebohar khainani bagwi o homeopathy college ni name o jaga rijak tongo. Kintu tabuk asa khaimani eto din dhore college o jaga nang hwnwi, kintu tabuk college ni sanction phaikha, kintu o Khumulwng headquarter college wngyawi abo tabuk Udaipur o bo jaga se wngnai. Chini dabi wngkha khe, jehetu already jaga rijak tongo, regional o jaga 2 acre jaga ni upore kotorma hospital tongo, aro no ontoto pokkhe o homeo college o jaga khuluknani wngthung, karon ADC headquarter o bamfront prosason tongphuru, bamfront rajyo sorkar tongphuru, aro general degree college tongo, tarpore polytechnical college tongo, aro folk music college tongo, hwnkhe tabuk homeo college bo tongkha hwnkhe ADC headquarter ni je tamnai sundorjo, madhurjo, gurutto onek kangsono bari mano. Kajei obono serokom babe khaiyawi aro o college no o jaga no khainani bagwi chini dabi tongo.